Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onorár hóbor hoiyúm dé, Indiyáttu 110 zon refuzi Bangladecór mazé wafes gorí diyé dé yián óite, ar Mongdur uttoror zená Feramfur asé, Feramfurottú uggúa manúic maáir búm fúri théng siri giyé dé híyan óite, ar laás rottor mazé añárar uggúa murubbi sáb, zennúa Mufti Abu Huzaifa, hámic kom añárar Ruáingga koumolla kessú hotá hoó dé, endilla uggúa bái onorár muúntu kessú hotá hoiyé, e hotágano tulí dóriyoum. Acá gorídde onorá fottí ezzone aziyar hóborgán fúni zaiba bóli. Aññí cúru gorí age, Indiyar mazé yó añára Ruáingga refuzi ókkol 60-70 házar asé. Bangladecór mazé 12 lak óttu 14 lak asé. Indiyar mazé refuzi óiye dé hín 2012 baade lóti refuzi óiye dé. Endilla furan refuzittún 110 zon manúic Bangladecór mazé giyé dé háilla wafes goijjé, Bangladecór hókumotor átor mazé diyé. Tóile Bangladecóttu dé hámaka luwa forer, kiyá héçe fúrari hodún thalaiya asé hísabe, fúrari ar hodún dilé yó taráttu luwa forer. Tói tará loibó dé aijjó hókumotor átor mazé asé, tará loibó, mogor taráttu cek gorí saá foribó ki hín Bangladecóttu giyé dé manúic, náki Arkanottú directly Indiyar mazé giyé dé. Yián tará cek gorí gorí loibó bóli hoiyóre tará ekrar goijjé, tói taráre aijjó cek gorér. Tóile Indiyar mazé aró 60 házar óttu 70 házar manúic asé. Iínoré ki goríbou? Etará iínoré zulúm de kúb diriyor gorér, zulúm gorí baade yó manúic iínoré tará Arkanor mazé dibálla nosaár. Arkan toó Mog bagir ehón. Tóile Mog bagir Ruáingaré zodi ki Arkanor mazé wafes diyé héen hoilé, Ruáinga dol de Mogoré larái goríbou, Mogoré de banaiyé dé Mog bagi íba banaiyé dé Indiyaye. Tói etará uggúa siyasi politik gorí Ruáinga zennín Indiyar mazé asé, iíno Arkanor mazé no, ódode Bangladecór mazé ziyór mazé thalaiya Ruáinga refuzi asé, yór mazé dibálla tará cúrut goijjé. Tóile cúru goijjé dé, aijjó giyé dé háilla 110 zon diyé, iín loilé ar hodún dibou, híin loilé ar hodún dibou, endilla gorí hondilla Indiyar mazé ziín asé, iín beggún fúrai félaibálla tará rasta loiyé. Tóile Ruáingar hálot bicí fedara, Indiyar mazé, kurbainna guru zogorát no de, boóut dhoilla bodhoilla zulúm ókkol goré, toó zulúm goillé yó tará duk bordac gorí gorí Indiyar mazé kessú Ruáinga accíl, yá hálote dahá zadde iínottú ódode Bangladecór mazé zagói foribó, Ruáingar rasta Ruáingar dóro goi, eddúr bó hoiyúm dé. Acá gorídde onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón aiyí Mongdur uttore zennán Feramfur asé, Feramfuror uggúa bái, zennár nam Monzur Alom. Giyé dé háilla háñzinna 5ta 15 minit, háñzinna asóror baade guru tuaitó giyé dé, héndilla thaimor mazé, doriyar hañsar mazé, maáin búm fúri gorí, ek kadar théng ebbe siri giyé goi, añára dóra hímmikka siri giyé goi. Tóile iín átiyar kiyór? Iín átiyar óilde Mog bagir. Mog bagi héçe átiyar gañrai hoóde ki hoóde military átiyar bóle. Yala tarár átiyar fútte né? Ya tará hoitó saádde ódode farar mazé yala hóraf manúic goillé. Hóraf manúic goillé yala añáráttu fara sek gora forer. Moijjé dé ódode Ruáinga, duk faiyé dé Ruáinga, ya ódode thiañ tarár thiañ mager. Añára tuáñráre dabai gorí bollám bái ibáre, Bangladecór mazé foóñsai dibolla hoiyé ódode tará thiañ mager. Thiañ do añára Bangladecór mazé fargai dé dabai goríyum goi. Yala giyé dé háilla cek goijjé dé, Mangala, ya Feramfur cek goríbou. Feramfuror mazé bóle hóraf manúic goillé, óre doriyar hañsar mazé boum fútte, Moge gañrai dé boum, ya híba fúri gorí ódode hoóde, ya Ruáinga farattú beggún niyala diyum, ya añáráttu fara cek gora forer, eçé hóraf manúic goillé dekké. Hóraf manúic honnún? Ítara ARSA gañjeng goijjé saádde. ARSA tó ar ham nái dé, eçé boum garai gorí thiañ fúrai féla foredde. Añára ARSA dé dhairek Mogoré mare dé. Héçe kelasun añárattún, doriyar hañsar mazé boum garai gorí Ruáinga mari féla fore. Añárar ham dé Ruáinga maron no. Añárar ham Mog maron. Añárar ham, añárar loi zetará attack goré, taráre maron. Te tará yían buzí no farer. Yá óde elaka saf gora forer, fara saf gora forer, héen koi, yá bóle farar manúic abbar tulí di, fara cek goríbou. Iín ki hál? Eçé sáñt hontará giyói de háille hoilam. Eçé sáñt tán no. Baccá íte yar age hoóilde mosídde, añáráre eçé zoc bana diyé dé, Arkan Armi añáráre zoc bana diyé dé. Héen hoóilde mosídde, tor kualat bicí duk asé mosídde. Bec din nái. Tui Ruáingga zatittú hári nofaribí. Ruáinggaye toré fottí gurattú burá foijjonto Ruáinggaye toré dilot gañti gañti raikké. Te Ruáinggare ze zulúm gún Arkanor bútore gorór, Mondur uttoror sáidor mazé toré zoc bana diyé buli hoór, bisar gorí duwa adalotor mazé héen hoilí dé, hotá híin añáráttu monot asé. Tui bec din thaim nofabí. Toré Moge hodin basai faribó? Ze Allaye maitto saá, hé Allaye marer héen goillé Moge toré basai faribó né? Nofaribó. Tui age musolman accíli noní? Ehón ná tui musolman nái? Tui age musolman accíli dé yára tui Allaré, ze Allaré siníti, tui ze Allar elóm foijjíli, Allah híbaré tui forá félaileyó, Allah híba ki gorí faré tui hoi faros toó? Moge toré basai nofaribó. Tor Arkan Armi Allaye toré basai nofaribó, saás. Tor fóraye bagowane toré basai nofaribó. Allaye zedin toré than maribó, hédin lak kuthír Mog bagir bútore tákileyó tui basi nofaribí. Tui hotá yián mone rakíbi. Tui mosídde koumoré zeéngorí zalor, keéngorí zulúm gorór, tor e zulúmor bodola fottí ekzone ekzone dibou. Ekzone ekzone loibou, sai ták. Tui tháijjos dé, aññí Arkan Armir fúañti así, aññí basi faijjúm. Berkúl búl, ó mosídda, tui sóotta aité aijjó zulúm goitté goitté aijjó címa nái. Zulúm goijjó ene, yé óile neiliyai. Tui koumolla kessú gorí dahá. Koume báfi sai farafán. Tui noóile toré koume basitó nodibó saás. Tui koumottú basi failleyó tui Allar dórattú basi nofaribí. Tui hoói faros. Tui ehón bouddó dórmo manileyó, tui ek thaimor mazé Islam dórmo manili dé, Islam dórmo Allaye ki gorí fare dé tui hoói faros. Allaye thaim di saá dé ebbe eri de de noó, yián tui hoói faros. Allaye toré zettór mazé Firuainnáre zendilla thaim di saáil, héndilla toré yó thaim di saiyé dé. Acá gorí dé tui gom ói zabi goi bóli tui úñciyar ói zagói. Tui toré koume basitó nodibó. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, ze bái uá Feramfuror bái, átiyar bom fori fori duk faiyé, bái ibálla fottí ezzone dua goríba. Allaye yó goré zanor hefazot gorouk, héngori dua goríba. Toi tarár femili ókkole kucíc gorát asé, Bangladecór hékkulo fargerá óile dabai ocúd gorí farafán. Acá gorí dé onorá fottí ezzone dua goríba bóli. Ehón onoráre añárar uggúa bái murubbi hoó, Mufti Abu Huzaifa, añárar murubbi sáb hoiyé kessú fura Ruáingga zatiré hotá hoiyé. Acá gorí dé onorá fottí ezzone añárar murubbi sábbor hotágan fúni zaiba. Añáttu bicí gom lage añárar mufti sábbor hotá, hítalla onorár muúntu hámic gom tulí dóri. Toi yá yó aññí aziya yó ekkán tulí liyainní onoráre fúnaibolla. Toi acá gorí dé onorá fottí ezzone fúniba bóli, onorá fúni só. Añárar Ruáingga koum, añár ekkán hotá fúniba. Añárattún ehón tonzim uggúa asé dé, Ruáingga tonzim, hókkor tonzim uggúa asé dé, zibár nam ARSA Al Yakin hoiyóre nam asé. Ar zedún niki añárar tonzimor nam asé dhoilla bodhoilla, onorá honíkiya kobul gorí noliba, toslim gorí noliba, añára Ruáinggar tonzim hoiyóre. Kiyólla ítara añára Ruáinggar tonzim otodin foijjonto añára hoói no faijjum ítarare, zetodin foijjonto ítara gurúp zibá baindé ibáre sóhi zagar mazé estemal no goré dóri. Ítara zodi Arkanor mazé góliyóre Ruáinggar hókkollái zodi ítara zalim militari ókkolor mukabalar mazé zodi ítara tíaiyé dóile, Mog bagi ókkolor mukabalar mazé zodi ítara tíaiyé dóile, ar larái goré dóile, étukkunor mazé añára Ruáingga koum zedún asó beggúne añára Ruáingga tonzim de ar gunó étukkunor mazé mani loiyum de añára. Yá baade étukkunor mazé yá zendilla añárar koume ARSA re, Al Yakin re zan di farer, mal di farer, dua gorí farer, ítarallái mocuwara di farer, zeén gorí ítarare modot gorér, Allar toufik loi zeddúr fare eddúr modot gorí zar, ítarare yó étukkunor mazé endilla modot gorí zaiyum añára. Añárar fura Ruáingga koumoré aññí arekká hotá hoóir, saiyó onorá aijjó bekuf boniyóre no táiba. Aññí Mufti Abu Huzaifa Afganistanottún. Eçé bout decór mazé, bidecór mazé zai zaiyóre añárar Ruáingga ókkol, aññí folana tonzimor sodor, aññí folana tonzimor zimmadar, aññí folana tonzimor komitir bútore aññí así, eén hoói hoóire dec bidecór mazé zai zaiyóre, Ar Rohingyare besi besi ore endilla sit loi loi ore, kurisit boi boi ore, bout zone nizor feçore faledde, endilla añárar Rohingyar bútore asé. Etolla mor báiyain, húciyar ói zogói onora, onora support no goijjó, onora ziyót ziyót asó, iyót iyóttun boycott goró ar oinno group ókkol loi ore. Añárattun ar honó group nai, añárar group no iín, añárar Rohingyar group no. En hoiyóre onora boycott goró. Itarar loi ore honó ekkán modot ola endilla honó ekkán taallukat wala, endilla honó ekkán hamdardi wala, onora itarar loi ore muamala no goriba. Zun niki Arkanor zominor mazé nai, Arkanor mazé no zar, nizor hókolla dec bidecor mazé, endilla Bangladecor kemfor mazé asé, bout tonzim ókkol, añí honó nam dóri no hoiyum, nam dóri hoón zoruri yó no buzí añí, añár koum honó héddur bekuf no. Bout házaro tonzim ókkol, group ókkol bañdí aijjé, zune groupore dahái dahái ore bidecottún thiañ hár, endilla bout házaro group ókkol asé. Te etolla mor báiyain, otodin foijjonto añára itarare añárar koumor tonzim hoiyóre, añárar koumor itara uggwá group hoiyóre, añárar koumor uggwá jamaat hoiyóre, añára otodin foijjonto itarare toslim gorí no loiyum, kobul gorí no loiyum, zetodin foijjonto itara añárar Rohingyar maa boin ókkolor bodolalla, añárar Rohingyar gura gura masum ókkolor bodolalla, Rohingyar fura koumor hókolla, zetodin foijjonto Arkanor zominor mazé goli ore itara zalim military ókkol loi ore lorai no gore, zalim Mog bagi ókkol loi ore itara zodi lorai no gore de óile, añára otodin foijjonto itarare toslim gorí no loiyum, kobul gorí no loiyum. Itara Rohingyar hókolla, Rohingyalla tonzim bañdí de yián añára etodin foijjonto buzí no faijjum, añára etodin foijjonto itarare kobul gorí no faijjum. Etolla mor báiyain, tuáñra ARSA re hár thaimor mazé modot goró, Al Yakinore hár thaimor mazé modot goró onora, hár thaimor mazé modot goró, zintún faro íntún modot goró onora. E group ibá uggwá asé de añárar koumottún, añárar koum, mozlum koumor hókolla lorai goróiya, añárar mozlum koumor hókolla abas tuloiya, añárar wotonolla mehénnot goróiya, e group uggwá ibá asé de mor báiyain. Etolla onora ibáre hár zagattún, hár hár elakattún, hár hár decottún, zeçé zeçé añárar Rohingya koum asó, onora hár halotor mazé modot goró. Zun Arkanor zominor mazé zaibolla suhulot asé, rasta asé, onora Arkanor zominor mazé zaiyóre ziyata koum de yián añára dahái do, añárattúno foran asé de yián dahái do, añárattúno Rohingya koum ibáttúno lou asé de yián duniyaire dahái do, Mog bagire dahó, militaryre dahái do. Yar bade zun bidecor mazé asé, zai no faredde endilla manúic zun niki asé mor báiyain, onora mali modot goríyore itarare dahái do. Añárattúno nizor koumolla, nizor decolla muhábbot asé, nizor decolla añárattúno dil zoledde yián itarare sabut dahái do onora. Yar bade zune maliyo modot gorí no farer, onora Allar hañsé dua goró, o Allar hañsé dua goríyore fura insaniyotore dahái do, zalim military ókkolore dahái do, zalim Mog bagi ókkolore dahái do onora, añárattúno nizor decolla muhábbot asé de yián, añárar dec añára loi zaiyum de yián onora dahái do. Hár koul adde feél loiyore fura Rohingya koum dahái do, añára yó Arkanor mazé zaiyum de yián, incállah. Allah saiyé de yián, Allah saiyé de óile Arkanor zominor mazé añára yó añárar gór duar loiyore abbar añára zindigi bosor goríyum, incállah. Allah taala zodi saiyé de óile añára nizor decor mazé abbar Islami hókumot kaim goríyum de yián añárar hár hár koul adde feél loiyore onora zahér gorí do. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorídde onora Mufti Abu Huzaifa sábor hotágan fúniyóre kessú hotá amol goríba buli. Yiánottún hotá aññíyo kessú hoiyúm de. Hás gorí decór baár kule zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, dhoóñr dhoóñr decór mazé, zeéne Yuruf dec ókkolor mazé, Malaysiar mazé, Saudi Arobor mazé, ar Amerikar mazé, zedún Yuruf dec ókkolor mazé asó, onoráre añár torfóttu ekkán request goittó mone hoódde, ó báiyain, añárar Arakan Rohingya Salvation Army zeén Arkanor bútore larái gorédde asé, añára to oinno oinno tonzim ókkol asé, añára híinoré support gorí dilor bútottún. Kiyá, añárar Ruáingga juan fuainde hátiyar dóijje, honó eddin añárar hazor mazé lagibó hénkoi añára tarár loiyó contract goittó sai, taráre añára modot goittám. Zodi ke tará Arkanor mazé añárar maa boináindóre bodola lobolla zaito buli. Yá yó tará zodi ki héndilla Arkanot giyé dé óile, incáalla, zendilla ehón ARSA re modot gorír, taráre yó héndilla modot goríyum. Tóile aññí hás gorí onoráre hoitó saidde, Arkanor bútore añárar maa boináindóre bodola lobolla zenno añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, etaráre añárattún bicí modot gorá foribó. Onorá ze taráttún Arkanolla muhábbot, Arkan hámaka tuáñrar hók, hámaka tuáñra loiba héndilla zodi ki óile, onorá bec bec modot goró. Tuáñra añára zeto modot goijjúm, tará héto maribó. Dekór, añárar ekkada fañs fiyanni tará borbad nodedde yían onorá dekór noni. Añára ze thaimor mazé añára thiañ foicá di, tarár hátor mazé kissú dolo, tará hétunot mari fare de. Tará miçittú honó tuli hátiyar tó loi nofarer. Ó mor Rohingya zati ókkol, onorá yá óile buzó. Onorá zetará dhákor decor mazé asó, Indiyar mazé, Bangladecor mazé, Arkanor mazé ziín asó, onorá manúic modot goró. Ar decor baár kure zennín asó, onorá thiañr, malor, zubanor, Allar hañsé dua óile goró. Ze ze surote faro, hé surote añárar freedom fighter ókkololla onorá dua goríba buli aññí acá gorí. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor hotáre aziya eddúr ma fúrai de mor. Añár hotáre eddúr ma fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain zetará mor video gori hámic kon só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.